Ungidlalela kwibandla laseNational Power. Izami libiziwe, izami limenyiwe, izami likhwetyiwe libandla laseNational Power. Welewele kukhala intshwahla, wewayo ukhubatana ubethene. Ikhalile imigqala, ukudlana intsimbi. Izami libiziwe, izami limenyiwe kwibandla laseNational Power. Fulani ndlela thela namabala usawule izame ngenasiphakothizoleleseni uleyinkwenkwe leseledi frere eluqiniseke joyi elusibambe siqine emakhaya elusibambe siqine embathane usibambe singaphuluka eluhlonge phambili ungajoyi ngasemva sisithithi ngiyasoda ngasemva eluhlwenhle ungajoyi eluhlale intonga yena bongameli elusifa ungajoyi ngasemva ubongelanga kwelocala lakho imikodi sizicukudekele zicukudeke kuba kunamfesibe ungidlalela kwibandla laseNational Power. Izami libiziwe, izami limenyiwe, izami likhwetyiwe libandla laseNational Power. Welewele kukhala intshwahla, wewayo ukhubatana ubethene. Ikhalile imigqala, ukudlana intsimbi. Izami libiziwe, izami limenyiwe kwibandla laseNational Power. Fulani ndlela thela namabala ungakungangalani isikhiliphothi nasemaxeshweni unganinendzaba ufafoluthi intambendekalayini akhitela amabhilidi unganisikhunjuke simnyama into esikemosude ingathi ngikwekwe kakuhle usawule injani engenasiphako ecikizwe ebusweni kubeyinkwenkwe yaseledi frere eluqiniseke londzaba eluqiniseke joyi elusibambe siqine emakhaya elusibambe siqine embathane usibambe singaphumuka eluhlonge phambili ungajoyi ngasemva sisithithi ngiyasoda ngasemva eluhlwenhle ungajoyi eluhlala intonga Oh,
asiboni thina tu mama tu asiboni thina ingase nivula apha sona aba bazodlala apha ndiyazi noma bezela uzawenza ntona masivule esi space sincinci vula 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 ah ndanama ngoba ngoku bayasitha hayi namina nibeke baya ya Wanombu yini bakusho awukwazi umele ecaleni tata abazavula xa benga ah Ministry yakhe ukusuka nokuza kujika ngoku kweli ilifazi ubuntu igama lakho wakwelenkaba inkaba yakhe ikumhlaba yasemezifeni ezalwa yintombi yasemayifeni oziveka athambolemo iyangcola yini njengamntwana wonke ulufumene uqeqesho kumabanga aphansi kwisikolo iDlelweni Primary School. Kuthe ukutshintsha kwezinto nempilo amabanga akhe aphezulu wona uwenzile kwilokishi yase-Alexandra eGoli kwaBhekilanga High School. Ubabalwe nguThixo ngesipho somtshato wazimanya nentombi yakwaDlomo uSophintsho uyengeni hayi unomsila balizwe nentombi ezintathu uAsiphile uKhayoni noSingalaka kwangeneka isibhalo kwincwadi yabaseKorinte bokuqala
isahluko sesiqhele kwivesi yexhoba kuba kukhona kulungileyo ukuba kuzekwe kwenziwe yitsho lencwadi yamaHebhere sahluko seshumi lesibini kwivesi yesine umtshato mawubekeke ngendlela zonke. Luvelile uphawu lenkolo kuye laqala ukubonakala kwibandla lasekuphumleni ukhokhele apho wavangela akubanga xesha lide elapho kwathi kanti ubizo lwakhe lumbizela kwibandla lasePhawa ungenile ke ePhawa wacathula kwathi kungexesha elingakanani zavela zadubula impawu zobukhokheli kuye. Kuthe ke ngonyaka ka-2013 kwinyanga kaSeptemba iconference yebandla wabekwa wanyuselwa kwiofisi yobufundisi. Ibhrentshi ke yase-Alexandra yazimanya nombutho weenkonzo zamaziyoni itsheyina ke ngentetho ecacileyo phantsi kwe-umbrella ethi umanyano lwamaKrestu. Nalapho buye bagqwesa babonakala ubunkokheli kubawo uPresident Tsotso nalapho ephethe iofisi ezimbini enguye uDeputy Chairperson kwakunye noTreasurer uNongxowa Church and Society. Inkolo engenayo imbuyekezo naxanduva ekuhlaleni iphantsa kuba yinkolo engagqibelelanga nelilize emehlweni kaThixo kuba nesibhalo siyangqina sisithi ukholo olungenamsebenzi lufile. Uba uTsotso ke uye wazimanya nenhlangano yasekuhlaleni ebizwa ngegama iASA elwa nokuhlukunyezwa komama nabantwana iGBV. Yes, buddy. Inhlangano leyo ke ekhokhelwe nguye uGeneral F. Wele njengosihlalo. Ngalomhla ke we-27 kuJulayi kumnyaka ka-2024 ibandla lonke lamaPhawa livumelene ngazwinye ukuba ngalomhla uba umongameli Tsotso agcotywe. Kwanqineka ke isibhalo esithi makumiswe indoda yokuvelela ibandla eyakuphuma phambi kwalo ingene phambi kwalo lingabi njengezimvu ezingenamalusi ibandla. Eso sibhalo ke sifumana kwincwadi yeNumeri sahluko sama-27 kwivesi ye-16. Ukanti ke nakwincwadi yeLevitikus isahluko sesibhozo ivesi yesi-7 ingqina njalo nayo. Wamnxiba ke ingubo yangaphansi wambhinqisa umbhinqo wamambathisa ngengubo yokwaleka wagalela inqaleni yeoli entlokweni yakhe wamthambisa. Siyavuma ke thina simaziyo njengoko selivumile nebandla ngokupheleleyo ngenxa yamazwi neempawu esizibonayo kuye kwincwadi yamaGalati sahluko sesi-5 ivesi 22. Ke sona esomoya isiqhamo luthando uvuyo
uqolo, ukuzeka kahle umsindo, ububele, ukulunga intenduko, ubulali nokuziyisa. Ijikeyo lencwadi kaDanyeli esahluko sesihlanu ivesi 29 bamnxiba uDanyeli ingubo ezimfusa. Itolike kakuhle iKing James Version. They clothed Daniel with a purple garment, and they put a chain of gold around his neck. Okumhlophe nokuhle ibandla lonke lamaqhawe nakusapho lonke lukabawo umongameli Tsotso. Amen.